1996 сыллааққа театрга Солисканын лирыттақпын арай. Бир үтөкүн улахама конверттаах суруктуппут. Арай аспытым Михаил Елисеевич Тимофеевтан келбидете. Суруктаах онна кастааны нотаны уппутете. Олонно кинемигин радионан ырыбын истен баран ол кәниттен меқа сурк сүребі суруммут ете. Онтон алаты биссиһен кастада меқа хору күрүббүта элбэх баай меқа ылламатах Герман Комарков музыкатыгар ылламатах ырыыларын ноталарын эмейиппыта. Онтон же телефонунан кепситер болбуппут. Онтон кинеха жетигер сылжан Александр Константиновна сыла сүттәк чейнихен чейди кини поэзиятын туһунан кепсетен ырыылары ырытар болбуппут. Мен кини меха биле ырахтан ыллыр ырыбын дене наха хоргутан наха хорустук ыллыгын дейбите. Оны мен боллагана урут санаторийга хытаммыт бихим кергеминен онны биссибитим онно ол көрсүбекке хиджер кембитигер оннаанан кинеха урубутыр эмете ден. Онтенен буллагана дооргун сүтербит курдук. Брахайда хыры курдук ыллыгын дейбите. Оны мен каддар айтырыгын энник истебин дейіндік трафтовкалыгын дейіп берче бэхем билдейбите. Онтон арай механаха чөй маннык туох эмее айта иеха де Герман Комарков анан иеха ыры хуруйда ден. Ол хагана кини Нижний Новгородка өсөдатыгынаагата өлүүниннине ол сурубут битэхе кырыты болбута. Ол ырытын меха бэйта бейтин илитинен посвящает Алине Адамовой ден суруян меха нота гыппытын наха чүддик туттарбыта наха долгутуулагата. Ону Кохонун Михаил Елисеевичтан ыйыппытын бу туохтуһунан поэзия тоҕо жетерге айылка туһунан боллагана поэттар кохоннор барда түгэхтээх болааччы. Ону туохтуһунан бу хурибуккуны диэн эме ити ытык көлгөй даңаны уже беретен барандылаабытым ону кини тохтен уларыппыта ытык көлге ыйдыңа диэн. Оны бола ыйдаңа, оны ыйдыңа диэн туохтугунан туохорутахтары дебиппер кини ыйдаңа диэн аагас тыган турар. Ыйдыңа диэн былыт быыһынан өҥөйбүт. Ый диэн эппите. Оннатон исхохонун бардын эмиэ өчөй баатык саалан нардан кепсээбите. Онталата минитирыны ылламын конкурстарга им бартыгар ыллыр болбутум ити ытык көлгөйдыңаны. Онкойын болла хамай бүтэхе кырыты болбута ол Герман Комарков. Вот, онтон уже наха чөйдүк доордохон курутун кенеттен сүбе алан. Онна ырыаларбын эн үйететиенден наха чөйдүк этен меха. Ол кенеттенче ырыаларын бидди ырыаларын ырыттан, бидди ырыаларын үйреттен билигин мен дискос таһаджабын Саха национальный оркестрын кытта Николай Петров дирижердур. Онан мен кини мияка наха чөйдүк алган бирбит ырыаларын үйетер биттен хүрдәган денкен туттабын, наха долгуябын. Онна өссө кен туттарым ден маннык үтү маннык улахан жоннор кытта эдер оҕону бу студентка хаҥа битерен келбик киһини бэйэтин таамыгар көрөн наха чөйдүк кини бэйэтин баҕаанаатын алгыһын биирбититтен наха долгуйабын билиҥҥээҥҥи дылы уонна наха үөребин уонна киэн туттабын.